Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland government pra Naga political issue solution anibole karne state political parties la minister aro legislature party leaders pra uthai kena political affair committee constitute kurishe. Etu to Chief Minister Rio la chairmanship under te tai khan kurishe koishe. Political affair committee pra to both Naga political groups aro center ke manu la kotha hunibole aro final solution anibole nimite tai khan approaching kuribole nimite, kotha kuribole nimite, etu nimite tai khan rakhi kena, etu to tai khan form kuri kena ase, banai kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Nagaland Pradesh Congress Committee pra koishe, former chairman of Indian Overseas Congress Sam koi kena tai pra ekta remark kuri dishe. Etu moi khan North East khan to Chinese khan nishina ase, aro etu Southern, Western khan la eneka ekta racist kuria la remark kuri kena thakishe. Tate Congress khan, Congress la party la to eku bi lena dena eku nai koishe. Tai pra etu remark kuri dia karne BJP pra to Congress aro Gandhi family ke attack kuri ase. Etu enika tai khan pra BJP khan pra etu apology mangibi koi kena enika demand kuri thaka etu to unacceptable ase, etu to thik nohoi. Tate tai khan Congress khan la eku bi lobole bi nai, dibole bi nai koi kena tai khan reject kuri di kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to, moi apni khan ke ekta news te koi dishe, Rahul Gandhi aro Prime Minister Modi to public debate kuribole nimite invite kuri thakishe. Taijun to public debate kuribi so that public khan pra enika understanding ai jabo, tai khan la concept ki ase, etu khan jani jabo, etu nimite taijun to public debate to kuribi koi kena mati thakishe. Tate Rahul Gandhi pra to etu accept kuri ase. Etu pra health democracy te anibole positive dikhibo, aro etu debate kurishe koile to manu khan pra bi ki jai ase, tai khan la concept ki ase, etu bujibo, aro Congress president pra bi debate kuribole nimite akha ase koi kena janai dishe, aro tate Prime Minister pra bi debate kuribole nimite tai pra dunia manu khan la speak kuri ase. Prime Minister bi tate tai pra bi accept kuribo koi kena enika manu khan pra to bhabna kuri ase koishe hoile bi, itya tak to Prime Minister pra etu la upor te reply dia nai, tai etu jabo na jabo etu la reply to dia nai koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Sid Royim led Naga National Council parent body pra sob concern ke kiba tax enika khan mangi ahishe koile to yate di kena thaka yate contact number dibole koishe, matlab to itya especially Dimapur khan te nishina enika demand kuri kena taxation extortions kuria khan to bishi pai ase. Tai khan pra koa to etu enika kuri bera to unauthorized individual aro group khan pra enika tax mangi bera enika tai khan to janibole pari ase, dikhi ase koishe. Etu karne kun manu pra enika berai ase, kun manu khan berai tax mangi berai ase, etu khan ke final warning di ase, aro kun manu pra hoile bi unauthorized enika individual hoile bi group khan hoile bi ai kena tai khan pra tax mangi kena nohoile to kiba enika bia activities, unwanted activities khan kuri kena enika deal kuri ase koile to tai khan ke inform na kuri na kuri ase koile to tai khan la own risk te kuria hobo, tai khan tate risk na lobo koishe, aro etu khan manu kun manu khan pra kuri ase etu to tai khan pra janibole parishe koile to notice na di kena utmost seriousness threaten to kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to jua kali email te Delhi la Bururi Government Hospital aro Sanjay Gandhi Hospital te bomb blast kuri dibole nimite enika threaten to Gmail te send kuri di kena thakishe koishe. Etu karne police khan pra to bomb disposal team aro sniffer dogs, etu to kutta khan enika moikhan tai khan pra enika sas pra janibole pare enika thake na, enika te koi sniffer dogs koishe koile to etu khan loi kena tai khan to search kuribole jaise, aro itya tak to eku bi suspicious khan to pa nai koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to jua kali military pra koa to Afghan border te Pakistani security force at least satjun members ke duita separate attack te morai di kena ase koishe. Etu to jua porsung hua la ase koi kena tai khan pra jua kali khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Enforcement Directorate khan pra Jharkhand Rural Department Minister and Congress Leader Alam ke money laundering case te tai khan summon dise koise. Etu toh aha kali ED la zonal office te thakibo lage, tai present kuribo lage koi kena tai khan pra mati ase. Tai khan pra toh ki allege kuri ase koile toh regularities nathaka aro Rural Development Department te enika bribe loi lua, kiba kam kuri dibole nimite poisa lua la enika etu khan la case te tai ke toh etu summon toh di kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh Bog Kashmir te wet floors aro electricity price toh bishi uthia karne tai khan protest kuria samay te violence olai kena ekjon police officer ke morai di kena ase aro more than 100 manu ke jokhom kuri di kena ase koise. Etu toh jua borsung hua la ase aro muria manu toh sub inspector toh tai toh tate rally ja etu rokhai dibole nimite tai toh team lo te patai dise koise hoile bi tate clash olai kena tai la chest te guli mari kena enika morai di kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh senior Congress leader Shashi pra jua kali country pra September 2025 tak rokhabole kam nai koise. Kile koile toh Prime Minister Modi toh June date 4 pra loi kena toh tai PM nathakibo, Prime Minister nathakibo koise. Tai pra koa matlab toh BJP khan pra najitibo, tai toh Prime Minister pra hatabole ase koise aro Prime Minister Modi pra toh democracy la parliamentary system toh presidential style te run kuribole nimite mon ase koi kena tai ekta claim kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh Union Home Minister Amit Shah pra jua kali senior Congress leader Sonia Gandhi ke accusing kurise. Tai pra toh MP funds toh 70% toh minorities te spending kuri ase aro Gandhi family bi misha kobole expert ase koi kena tai accusing kuri ase aro Rahul Gandhi toh Pakistan la atom bomb te bhoi lagi ase hoile bi BJP khan toh tate bhoi nakhai koise. Itya Pakistan khan pra Kashmir pra itya India la mati pra loi loi kena ase, etu bi tai khan pra wapas loi dibo koise. Gandhi family ke bishi sal chance dise hoile bi development ana nai. Tai khan development te believe nakuri aro tai khan apni la happiness aro sorrows te nahi koise. Congress khan pra itya tai khan jitai dise koile toh 1 lakh each maiki khan ke dibo koi kena tai khan wada rakhi di kena ase hoile bi Telangana te bi 15,000 poisa toh maiki khan ke dibo koi kena enika tai khan wada rakhi di kena 15,000 chari kena 1500 bi nadi koise. Gandhi family khan toh misha kobole bishi expert ase. Misha wada toh rakhi di kena ketia bi nakuri di koi kena accuse kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news toh iman hi thakishe, moi khan next video te log kuribo.